الله ربي والإسلام دين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul 'allam, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa habibuhul akram. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watan wa nahdatal ulama fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du, faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina wa barakatihim fid daraini, amin. Babu ahkamir riba. Al-aslu fi tahrimihi qauluhu ta'ala, bismillahirrahmanirrahim, wa ahallallahul bai'a wa harramar riba. Wa akhzihimur riba wa qad nuhu an. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidaihi. Sadaqallah wa sadaqa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yang tiang hormati Bapak Kadis Dikpora Kabupaten Lombok Tengah, yang tiang hormati Bapak Kades beserta seluruh aparatur desa yang sempat hadir pada kegiatan pengajian Ramadan pada sore hari ini, para asatiz, tokoh agama, tokoh masyarakat, ibu-ibu, bapak-bapak, mamiq-mamiq tiang, kakiq-kakiq tiang, sanak tiang, laki bini, singkatnya hadirin hadirat, shaimin shaimat, jamaah pengajian yang berbahagia. Mudah-mudahan pelungguh tidak bosan, wah telu kali tiang niki. Kali yang ketiga mangkin niki, mudah-mudahan pelungguh tidak bosan serminang tiang doang tokol di kursi niki. Puji syukur tengiring panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, si sampun berpaica sehat, afiat, dan sempat, sehingga bian-bian niki tiang pelungguh sami bau hadir melaksanakan ibadah di atas ibadah. Tentunya harapan kita semua, mudah-mudahan seluruh ibadah paket Ramadan kita dari awal sampai akhir nanti diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari simpenan, jari pecelengan pelungguh sami, saq yaq tedait eraq suahan tepindah lengan dunia niki tipaq alam barzah dan alam akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tengiring aturang tipaq junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikutan kita yang paling sempurna, toladan kita yang paling ditoladani, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq leq jelo kiamat selapuq tiang pelungguh sami teican syafaat beliau, adeq tetarik selamet leq dunia, selamet eraq leq akhirat. Amin ya rabbal alamin. Panitia telah mengatur kami semua, semua penceramah-penceramah Ramadan telah diberikan materi masing-masing. Adeq tendaq saling temain, adeq tendaq muter ino-ino doang. Lamun tendeq tebeng materi, bisa saja kita lepas sehingga apa yang kita sampaikan berulang. Walaupun dari segi nilai tidak akan mengurangi nilai pahala tengiring ngaji. Laguq di dalam kehidupan kita niki manik ulama, "Walladzi yajibu alaina an nartafi'ahu arba'atun." Di dalam irup tiang pelungguh sami niki, tewajibang siq agama tetep tingketang bilang jelo, bilang waktu empat hal. Karena tiang pelungguh sami temanikang ningketang, adeq ndaq muter-muter toq bengan doang. Ia mpok tebeng materi berbeda-beda. Mudah-mudahan mangkin materi saq tican tiang siq panitia, bau siq tiang bahas dan tuntas siq tiang bahas sesuai dengan keadaan dan kemampuan tiang. Mbe saq empat saq wajib tetingketang manik ulama? Pertama, al-ilmu. Wajib ne berombo ilmu, ndeq tekanggo puas siq saq uwah temiliki. Ndeq tekanggo puas baruq temauq pengajian, sai-sai dateng ngaji leq bulan suci Ramadan, tiap melengkaq ian tebales siq Allah Taala maraq beleq pahalen dengan nunduk nungkeq sembahyang setaun. Ah, cukup wah jari isin pengajian, ndeq tulak ngaji malik. Ah, ndeq tekanggo puas. Jari saq pertama al-ilmu. Mangkin Ramadan bilang jelo tengaji. Jemaq dimin Sawal mudah-mudahan ndeq mbau bilang jelo, menen-menen dua kali sejelo. Ndeq jaq bau dua kali sejelo, menen-menen sekali sebulan. Nengiring dane kepala desa adeq saq ada tindak lanjut daripada pendidikan Ramadan. Sengaq Ramadan niki istilah ulama syahrut tarbawiyah, bulan diklat. Lamun basen Pak Kadis, bulan pelatihan. Kita dilatih selama 28 hari, mungkin ngaji tiap hari, barangkali besok setelah kita keluar dari Ramadan, 11 bulan berikutnya, sang ndeq tebau ngaji jangke 26 jelo, leq 11 bulan ke depan, menen-menen 11 kali dalam 11 bulan. Berarti satu kali dalam satu bulan. Ndeq jaq bau sekali sebulan, dua kali. Mun dua kali sebulan, 22 kali pengajian pun dateng malik bulan Ramadan. Sehingga ada kesinambungan. Ndeq saq maraq ruan taq pitiang papah pahala beleq tengaji, dimin wah sugul Ramadan jaq muq sepi. Ya, menen-menen. Ya. Kalau anggarannya besar, ya menen-menen bewet-bewet saq leq kantor teanggarang jari untuk pengajian sekali sebulan. Karena tiang jelerang jamaah pelungguh meq kades niki orang-orang ahlul ilmi semua niki. Orang-orang yang pencinta ilmu, pencinta pengajian, pencinta ibadah. Sehingga ndeq nuah, ndeq pul setiap tengaji, ya, leq taoq niki. Tempatnya strategis, jamaahnya sangat rame, pengajian juga berkualitas, insya Allah. Karena yang pelungguh undang, tuan guru, tuan guru, tuan guru yang hebat-hebat, cuma tiang doang saq guru tuan. Nggih. Nah, niki saq satu, saq wajib tetingkatang bilang jelo, ya pun ndeq tekanggo puas ngaji. Yang kedua, wal imanu. Kedua yang wajib kita tingkatkan keyakinan kita. Dengan adanya latihan Ramadan, adanya pengajian di bulan Ramadan, mudah-mudahan keyakinan tiang pelungguh sami beromboq. Mun iniq beromboq keyakinan, insya Allah beromboq ibadah. Mun tiniq beromboq ibadah, insya Allah tentram jiwa kita, aman tiang pelungguh sami di dalam kehidupan tiang pelungguh sami. Sengaq makhluk Allah niki araq empat tingkatan tejariang di atas dunia niki. Araq manik, ada makhluk Allah, ia solah doang pegaweanne, ndeq nuah salaq-salaq. Stabil, ndeq nuah turun, ndeq nuah taek, normal, standar. Sai niki malaikat. Mun malaikat jaq ndeq nuah lalo midang. Ndeq nuah lalo ngaji, malaikat cuma hadiri pengajian, sangat beliau senang. Malaikat-malaikat full di hadapan kita kalau kita ngaji. Siapa itu yang hadir? Malaikat-malaikatur rahmah. Malaikat saq linggiang tiang pelungguh sami oleh-oleh leman Deside Allah, saq teparan aran kasih sayang. Anden tiaq serminang ruan hadir malaikat mun araq pengajian maraq niki, ndaraq langan tiang pelungguh sami yaq melinggih. Laguq untung malaikat beda alam, beda jenis bareng tiang pelungguh sami. Itu namanya la yazidu wa la yanqusu. Imannya tidak bertambah, tidak berkurang. Yang kedua, ada makhluk Allah diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, imannya yazidu wa la yanqusu. Ia beromboq doang keyakinannya, ia beromboq doang keimanan dan ketakwaannya, ndeq niniq bekurang. Sai niki? Al-anbiya wal mursalun, para nabi-nabi dan rasul. Tujin siq Allah Ta'ala tamen kelor isiq empaq di laut, bertambah keyakinannya kepada kebesaran Allah. Dia buktikan kebesaran Allah dengan ucapan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nabi Nuh alaihi salam diuji dengan tsunami, kiamat sugro, habis umatnya, anaknya, istrinya tenggelam. Menambah keyakinannya kepada kekuasaan dan kebesaran Allah yang mampu mengatur. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nabi Ayub alaihi salam berpuluh-puluh tahun sakit. Jangke cerita-cerita Israeliat, sampai-sampai laeq waktu ente sekolah AC ite dengar cerita Nabi Ayub karena parah penyakitnya, badannya seluruhnya uletan, lamun naq uduq tebukaq ulet, telepas juluq, dimingkah uduq tepasang malik. Ini ndeq tekanggo yakinang, niki aran qissatun Israiliyah. Dalam akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, ndeq tekanggo yakinang maraq niki. Napi sebab? Sebab nabi dan rasul maksumun min kulli ma yanqusu darajatahu indallah. Ndeq kanggo nabi tican penyakit saq kire-kire nyebapang umat jauh. Silaq lamun naq ulet awak nabi, ndaraq dengan bani rapet. Hilanglah kemuliaan nabi yang Allah telah pelihara. Laguq sediah dengan-dengan Israel miaq cerite, adeq saq yakin bahwa Nabi Ayub niki awak loas, sebiniqn selapuq minggat. Yang benar dalam akidah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah, memang Nabi Ayub alaihissalam tican penyakit berat, tapi di dalam kulit, di bawah kulit, di dalam lendong. Iya tu sakit, sakit dalam lah bahasa mangkin. Ndeq leq luah. Sebab mustahil. Nabi punya sifat mustahil akan beliau punya sifat saq kire-kire nyebapang umatne jari takut. Justru Nabi itu kita dekat untuk mendapatkan nikmat. Yang puq Nabi ente, Nabi paling gagah. Gagah siq Nabi Yusuf. Tapi tidak pernah Nabi kita mendapatkan fitnah gara-gara kegagahan. Apa beda siq Nabi Yusuf? Lamun Nabi Yusuf kegagahannya mendatangkan fitnah, jengken tetuduh berbuat macam-macam kance Siti Zulaikha. Tetapi Nabi kita, Nabi Muhammad, kegagahannya dimin bedait kance dengan orang akan merasa nyaman, nikmat. Bahkan sinar Nabi masuk ke badannya, mereka masuk ke dalam agama Islam. Kegagahan Nabi menjadi nikmat, bukan menjadi fitnah. Nah, ini keyakinan-keyakinan yang perlu kita tanamkan sebagai umat Islam, adeq ndaq te, ya, dihilangkan keyakinan-keyakinan tiang pelungguh. Apalagi mangkin dengan adanya muncul paham-paham radikal, paham-paham yang memojokkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pegawean-pegawean tiang pelungguh selapuq ndaq araq iniq kena ye bid'ah-bid'ah doang, sampunang pelungguh. Sengaq manik Imam Hanafi lamun ndeq tiang sisip, "Ajhalun nasi man taraka yaqina ma indahu li zanni ma indan nas." Paling bodo dengan leq dunie, lamun teteh keyakinan saq solah, saq terimaq leman tuan guru-tuan guru saq laeq-laeq, mun genti siq paham-paham baru saq dait leq YouTube. Lamun keyakinan saq laeq-laeq tajah siq ulama, tebaitang teliq dalem kutub, tebait leman kitab-kitab aran kutub, mangkin kalah kutub isiq YouTube. Mangkin lamun pelungguh rajin laloq boye pengajian leq YouTube, ndeq tetaoq sumber pengajian niki bareh Quran dibahas laguq diplesetkan. Ye wah saq kene ngoneq-ngoneq, lamun de sembah neneq kapir, mun de sembah lainan siq neneq lebih kapir. Bingunglah pelungguh. Ngaji ndeq tekanggo bingung. Tuan guru ndeq kanggo bingungang masyarakat. Mun araq tuan guru bingungang masyarakat, tuan guru nu salaq beleq. Dengan bodo tebingungang, peyus aran dengan bingung, telang ibadah. Ndeq tao gawe ibadah karena bingung. Ya, ampoq harus jelas apa yang kita harus jelaskan. Nah, itu yang kedua, harus beromboq keyakinan. Yang ketiga, yang harus bertambah al-amal. Harus tetingketang aplikasi, ndeq aplikasi HP. Aplikasi pembuktian amal ibadah leq dalem idup tiang pelungguh sami. Laeq saq ndeq teman ngaji, ndeq sembahyang sunat. Memakin wah saq ngaji, beromboq ibadah siq sembahyang sunat. Itu namanya meningkat amalan. Laeq ngaji ente sekali sebulan, makin jaq bilang jelo, itu peningkatan ibadah namanya. Nah, jadi beromboq. Saq keempat, saq harus tetingketang al-akhlak. Sopan santun, adep. Berembe-rembe katas ilmu, laguq lamun te ndeq beradep, ndeq tehargain dengan lingsir, ndeq naraq hargen. Lamun te mele tehormatin siq dengan, tehormatin diriq te juluq oleh diri kita sendiri. Mun te mele bijen te terhormat, ite saq jari keluarge hormatin bijen te juluq. Ndaq bijen te jari tuan guru, kayun melet te ndeq tehormatin siq dengan, laguq ite sebagai keluarge ndeq tehormatin anak te, semeton te, kakaq te, adeq te. Akhlak, sopan santun, adep paling tinggi. Yang puliq pelungguh sami, lamun kenti araq tuan guru ndeq putih berakhlak, iye wah jari pembicaraan pelungguh. Demet jaq dengah tuan guru ne laguq lan. Uras tokol ndeq maiq rue. Nah, ini doang haq maraq niki. Ya. Nah, iye mawinan saq empat hal niki diwajibkan leq tiang pelungguh sami. Akhlak te ndeq seleken tetoaq seleken bagus, ndaq seleken tetoaq seleken temejigang. Laeq waktu tebajang jaq solah guntingan. Kelembin tesolah. Tipaq-tipaq tetao ber-HP wah jaq tetoaq, guntingang temaraq artis. Leq lempeng kiri kanan bersih, leq atas jaq belo, mantang bulung gendang jaran. Nah, niki bertentangan isiq akhlak. Waktu tebajang jaq kesolah bulut, wah saq lingsir jaq wah tebebeaq bulun te. Wah tejok ijo, araq saq bulu telu. Oleq kawan beaq, oleq kiri ijo, leq atas putih. Nah, silaq. Mbe saq mule leman Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Iye wah. Bulu putih niki justru nasehat leq tiang pelungguh sami. Napi nasehat bulu putih niki? "Ista'iddi qad qaruba alaikal maut." Iye, ongkat benasehat bulu putih niki. Pada siap-siap, munah mulai puteq bulunde wah rapet kubur. Eru taq mati. Ya. Eru menurut catetan. Ya, sengaq ite wah bedoe jatah, laguq selapuqne bedoe tande. Tande dengan lapah araq, tande dengan besuh araq, tande dengan susah araq, tande dengan seneng araq. Likulli syai'in lahu ayatun tadullu ala annahul wahidu, manik ulama di dalam tafsir Sawi. Napi artine? Segale macam di dunie niki ie bedoe doang tande. Ie tande Deside Allah Maha Satu, Maha Kuasa. Ya. Nah, niki saq perlu tetingkatang. Nah, mawinan niki mangkin tiang diberikan materi babur riba. Ini pembahasan berat niki. Apa aran riba? Ndeq rimba, riba. Riba niki barang haram. Apa artin riba? Barang lebih. Saq telebih-lebihang. Mun te tukah barang saq sejenis harus empade. Emas mun te betukahan harus empade. Mun ndeqne pade, riba. Mun te berutang harus tebayar pas maraq utang. Mun tebayar lebih, lamun te bejanji lebih, ie aran riba. Karena itu Allah mengatakan, "Wa ahallallahul bai'a wa harramar riba." Allah Ta'ala halalangne jual beli, laguq haramangne riba. Muraq-muraq tepahamang aran riba niki barang-barang haram, masih ndeq tekanggo daharang, ie aran barang riba. Apa sebab? Sengaq Nabi di dalam hadisnya mengatakan, "Lahmun nabata minal harami fannaru aula bih." Mun araq awak saq tetemein siq barang riba, barang haram, tedaharang barang haram, saq paling cocok yaq jari balesan eraq api neraka. Berat niki. Ie ampoqne khusus leq dalem kitab fikih araq aran babur riba. Ya. Telebihang sopoq-sopoq barang, tebetukahan barang sipade, poq telebihang, lebihne niki aran riba. Teberutang 100, tegentiq 125, si selae niki lebih, ie aran riba. Paham pelungguh aran riba? Nah, nendeq tiang bace kitab niki, bek leot-leot pelungguh bareh. Nah, jari lamun tetukah barang si sejenis, ada namanya barang ribawi, barang-barang saq mengandung riba. Mbe termasuk araq due, naqidain dan mat'umat, siq teparan. Apa kenene naqidain? Kepeng, emas dan perak. Kedue, makanan-makanan pokok mengandung riba. Beras mengandung riba. Jagung mengandung riba. Nah, piran toq riba makanan-makanan niki? Lamun tetukah isiq sejenis, ampoqne bede ukuran. Lebihne niki ie aran riba. De betukahan beras, beras beru kance beras bengan. Kan ini betukah dengan sekoboq siq sekoboq setenge kanggo, ndeng kanggo. Nah, sengaq pade ntan beras. Emas, araq emas wah ngoneq kadu leq telinge, leq kentok, melen gentiq siq model beru. Ndeng kanggo saq 2 gram niki tetukah siq 3 gram, walaupun dengan sul. Jual leq juluq emas saq leq kentok niki, muq meli saq beru malik. Lamun tebetukahan pun ndeq pade ukuran jaq, lebihne niki ie aran riba. Paham pelungguh julu? Nah, ie aran riba. Te berutang 100, bejanji. Pokok de beng ke berutang jemaq ke genti 120. Tebeng berutang. Kanggo atau ndeq? Ndeq. Saq 20 ape aran? Riba. Ie aran riba. Berembe nani teberutang? Belakoq teberutang sejute. Ie tepiaq modal bulan puase dagang es. Laguq ite leq dalem angen, mun naq beng kelaun isiq epen toq saq berutang, mun naq beng ke sejute jemaq berutang, muni leq diriq, ndeq dengah siq dengan saq toq berutang. Ie ke benazar, ie ke bayah sejuta satus. Benazar niaq romboq dengan 100, utang sejute, pok jemaq nulakang sejuta satus, kanggo atau ndeq? Hah? Kanggo atau ndeq? Ha, araq saq kene kanggo araq ndeq. Lamun te ndeq wah bejanji, jaq kanggo. Saq bejanji kance dengan toq saq berutang, ie toq te ndeq kanggo. Lamun te bejanji jaq lebih saq 100 niki jari riba. Laguq lamun ite tebayah syukur, jage syukur laloq tebeng berutang, mu berhasil tendah, serah kanggo niki. Atau tebenazar. Ya. Selame tebenazar leq hal-hal saq kanggo, jaq kanggo. Nah, ie langane dengan-dengan siq mele mauq pahale. Fa in tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah. Lamun romboq dengan kegiatan-kegiatan sunat, semakin bagus. Sok ndaq tepiaq jari perjanjian. Nah, niki berat. Laeq leq zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah jari nabi dan rasul. Di saat itu dengan kenyeke kalo demen saq aran judi, riba, rentenir, penganak kepeng, mule ie leq zaman Nabi laeq. Jari mangkin lamun araq dengan penganak kepeng, berarti ie turas dengan-dengan jahiliyah saq laeq-laeq. Dateng Nabi, dihapus yang sudah liwat bagiannya, ndeq kanggo ulang malik riba. Tinggalkan riba. Ya. Karena sudah di wa akhzihimur riba wa qad nuhu an. Laguq lamun ndeq mele tinggalang riba, diperangi oleh Rasul. Siq aran berat niki. Kembeq nampun berat laloq dengan riba jangke teperangin siq Rasul? Bahaya. Karena Nabi kita mengatakan, la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa syahidaihi. Manik Nabi, Allah akan melaknat dengan-dengan si kelor riba, si beng dengan kelorang riba, si tukang catet, si tukang jari saksi, hom sawaq, pade ntan mauq dose bareng-bareng. Ya. Bejanji kance batur, catetang keno berutang jemaq 100 utang yang begenti 50, side tukang catet, jemaq side tukang tagih. Saq tukang catet, pade dose. Saq tukang kelor, pade mauq. Saq tukang tagih, pade mauq. Saq berebeng, pade. Saq nyaur, pade. Selapuq kerja sama. Ie aran niki dosa masal. Base mangkin, dosa yang bersama-sama. Nah, jari beras kance beras, tukah jagung kance jagung. Nah, termasuk sie. Sie ndeq tekanggo berutang sie. Aneh, aneh. Karena sie termasuk barang ribawi. Mun te berutang sie riba. Sarian tengendeng. Jelas di dalam hadis dijelaskan itu. Emas dengan emas, garam dengan garam harus sama. Mun te betukahan harus ne pade dan konten, ndeq tekanggo kredit. Termasuk emas ndeq tekanggo ngredit, mangkin ie doang saq lagu laloq. Nah, silaq. Laun pelungguh buka leq bab riba. Cuma mungkin apa alasannya penggadaian juga memberikan orang kredit, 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 ya. Kalau mun tetulak ojok pekih jaq, emas ndeq kanggo tekredit. Harus lamun emas konten, mun te betukahan harus sama, ndeq kanggo beda ukuran. Timaq jaq lenge kance beru. Bahkan mangkin contohang leq niki dengan tukah emas, emas beru kance emas ngoneq. Mun beda ukuranne riba. Baluq tetukah siq 10. Sengkangne 10 gram atau teken 10 gram, wah laeq laloq mele genti, tukah siq 8 gram. Laguq model beru, saq 2 gram niki riba. Ndeq kanggo. Jual juluq gelang niki, ampoq pelungguh beli, mau beli 2 gram, mau beli 10 gram, 5 gram, silaq. Ndeq betukah. Yah, laguq ngansul. Angkat timaq saq ngansul. Kebaikan dalam Islam tidak diukur dengan perasaan, tidak diukur dengan hati. Kata Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala, "Al-husnu ma hassanahu syar'u, wal qubhu ma qabbahahu syar'u." Paham dak ini, Bu? Paham? Tiang artiang? Al-husnu ma hassanahu syar'u. Saq aran kebagusan, napi siq teparan bagus isiq agama. Agama jadi ukuran. Silaq lamun perasaan jaq lah, baluq tetukah 10. Ya, hebat. Demen. Ternyata yang dua itu menurut agama jelek. Karena itu, kebagusan diukur oleh agama. Mbe saq paran bagus siq agama, ie wah niki bagus. Mbe saq paran lenge siq agama, ie wah lenge. Nah, mangkin tiang pelungguh ndeq tetao bace kitab. YouTube doang ndeq tetao buka. Saq toaq-toaq. Berembe ntan tiaq tao kebagusan. Ie no ampoq tepedatengang tuan guru. Ie ampoq pelungguh tepedatengang ulama-ulama, taoq pelungguh pirengang pengajian, adeq tewikan, mbe saq solah, mbe saq lenge. Nah, ie niki. Oh, lamun dalem perasaan jaq, ya, saq reden laguq dengan saq epeh. Dengan saq berutang reden, tutang emas nendah, piran-piran tebayah mun side jaq sedu pun. Ndeq persoalan sedu ndeq sedu, ndeq persoalan demen ndeq demen, persoalan agama jadi ukuran. Ampure yang seagung-agungnya, dengan mangkin gaweq beselingkuh, pade rede. Kanggo atau ndeq? Lamun taq ngukur rede pade rede, jaq paling demen dengan beselingkuh. Ya. Ya, nie reden, ite reden tendah unin. Iya, laguq Allah Taala ndeq rede. Nah, araq saq illa an takuna tijaratin an taradin minhuma. Lamun tebelanje jual beli jaq tanjurang tadeq pembeli rede, penjual rede. Ndaq tepaksa dengan. Yaq tebeli kelambi lebaran. Saq bedagang melen 50, ite melen te-45 doang. Mut lepas kepeng, tenggaq kepeng, put jauq barang dengan, put nyunjut. Ndeq kanggo niki. Ie aran memaksa. Ndeq tekanggo paksa dengan. Al-Quran mengatakan, "Illa an takuna tijaratan an taradin minkum." Kecuali usaha jual beli saq laksanaang te pade rede. Pembeli untung, penjual untung. Berembe entan teuntung pembeli? Mauq tebekelembi, kalah beli menang pakeq. Beridap jaq mahlan siq tembeli sekediq, laguq betaun-taun tekadu. Kepeng saq siq tebeli kelambi niki mun tekadu beli makanan, apalagi wakil bupati dateng sejelo bih niki. Timaq ndeq kelor siq bupati laguq ndeq semel, sugulang terong doang kance komaq. Nah, menolah di dalam agama. Jadi kita tidak mengukur. Nah, ya ampoqne lamun taq ukur isiq akal jaq, ie ampoq demen dengan menganak. Anak kepeng mule 100. Beromboq jari karo belah. Ndeq bau tebayah karo belah, beromboq malik, ngoneq-ngoneq beleqan anak siq inaq. Munah beleqan anak siq inaq ngoneq-ngoneq searan kepeng, munah bedoe anak ie bedoe bai. Munah bedoe bai ie bedoe baloq. Munah dateng baloq jaq beleqan wah baloq siq inaqan. Ie ampoq dengan berutang 50, bale siq nyaur. Kemben? Telat sebulan beromboq, telat setahun beromboq, ngoneq-ngoneq bih. Mbe beleqan pahalen tebeng dengan berutang siq tebesedekah, Bu? Mbe beleqan? Mun tepete pahale, beleqan pahalen tebeng dengan berutang isiq tebesedekah. Bab berutang juluq niki, ndeq teman bahas dengan saq tao berutang kance ndeq tao berutang. Kembeq nampun beleqan pahalen tebeng dengan berutang, sengaq dengan berutang niki ie tetu-tetu butuh. Ampun jangke semel belakoq berutang siq butuh. Ampoq tican seneng saq tebeng berutang niki nilainya tinggi. Lamun tebesedekah ojok dengan, belum tentu ape saq siq tebeng dengan niki cocok leq diriq. Siq tebeng dengan kelambi lebaran, mahel siq tebeli, ternyate kentot. Beru laguq kentot, ndeq semel kadu. Ah, ie ampoqn beleqan pahale dengan dari sisi laguq leq dengan saq tao berutang. Mbe kenen tao berutang, mele nyaur. Lamun saq ndeq tao berutang, jaq tao berutang doang, ndeq mele nyaur. Diminte tagih silih. Tumbeng saq utange baruq seminggu nie doang siq tagih. Nie bejanji telu jelo. Bejanji telu jelo doang, dimin sebulan pun tetagih. Ie ngeremonan. Nah, ie aran dengan ndeq tao berutang, ndeq tao bersyukur jok Allah Taala. Nah, jari mun sie sarian tengendeng, nendeq berutang. Lamun daraq laloq sie gotoq, sie lembut, ngendeng wah deket bale juluq. Jemaq nie ngendeng jok ite. Bede care, bede hukum. Mangkin minyak goreng kenyeken taek kejin. Nggih. Mangkin sekilo tumpah teliq sigon wah tegoreng pisang goreng. Engkah saq goreng pisang goreng, muteriq tain tikus sekeq tipaq to minyak saq sekilo. Suci atau najis? Kanggon tejual atau ndeq? Ndeq. Sengaq syarat barang saq tejual harus suci. Berembe entan tadeq temauq kepeng, siq kepeng siq minyak saq najis niki. Oh, selengebeng entan. Ne kebeng de minyak sekilo, ne kebeng de kepeng 50. Ne, selengebeng. Ite beng dengan kepeng, nie beng te minyak kanggo. Kanggo tebeli basong najis. Najis basong, ndeq kanggo beli basong. Basong atau anjing? Silaq, ndeq tao besalus basong niki. Ya. Ndeq kanggo beli basong. Berembe entan tadeq mauq kepeng. Beng dengan basong, ite tebeng kepeng. Seling beng. Itu namanya bai'ul mu'atat dalam Islam. Atau naqlul yad, pindah kepemilikan. Islam niki hukum. Hukum itu suara. Yang po dengan separuh, apa sih, kan hanya sekedar ucapan selamat hari Natal, hanya ucapan. Ngeremeh-remehan. MUI berpendapat memutuskan orang Islam tidak boleh mengucapkan selamat Natal. Mau batur-batur bajang, apa sih, hanya sekedar ucapan. Ndeq ninget ampoq tejari dengan Islam ucapan. Mun te ndeqman baca syahadat, ndeq nesah Islam. Mun ndeqman kena ku terima nikahne, ndeq nesah jari seninaq. Ucapan. Dimin tekena ku beseang kance kamu, jatuh suara. Timaq natin tekena ndeq kebeseang, laguq mulut mengatakan cerai, cerai. Nah, yang pun ndeq tekanggo kena, aro masih jaq sekedar suara doang. Sekedar unin. Nah, mun batur bajang asbun, asal bunyi. Nah, ndeq bau niki. Iya pun ndeq naraq atasan isiq tengah ngaji. Iya mpok tetaoq salaq kance kena. Iya mpok ne Quran teturunang, ayat-ayat awal itu adalah ayat pendidikan. Sengaq tebebaca, tebedengah, tepirengang, tesaksiang, iya langan beromboq ilmu. Munah beromboq ilmu, yakin. Mun tiah yakin, geger tegaweq kebagusan. Lamun tah geger gaweq kebagusan, insya Allah bagus tingkah laku akhlak tiang pelungguh sami. Nah, niki yang berkaitan, termasuk emas, kepeng, mun te betukah kepeng, harus empede, ndeq tekanggo 100 tukah siq karo belah. Pada kepeng kan? Nah. Makanan, pada makanan, saq tetimbang harus empede isiq timbangan, lamun kedu bilangan pada ukuran, kedu ukuran. Ya. Lamun ndeq makanan jaq sempi tetukah siq beras silaq. Bembeq tetukah siq sempi. Sempi sekeq tetukah siq bembeq 15 kanggo. Manuk lime tetukah isiq sekintal beras silaq. Laguq ndaq tetukah beras kance beras, beda ukuran. Lamun tembeli jaq silaq, tebeli beras sekintal ji sejute kanggo, 300 kanggo, 400 kanggo. Laguq niki si yang sejenis niki. Nah, oleh karena itu, barang riba niki araq empat macem. Araq ulama kelompokangne jari telu, laguq adeq saq rinci silaq tepiaq jari empat wah. Araq aran riba fadli. Araq aran riba qardi. Araq aran riba yadi. Araq aran riba nasai. Apa kenene riba fadli? Dengan-dengan saq tukah barang sejenis berbeda ukuran. Beras sekintal tetukah isiq sekintal 5 kilo. Saq 5 kilo niki aran riba fadli, karena kita lebihkan. Riba yang disebabkan karena melebihkan ukuran. Nah, tukah kepeng, 100 detukah, sengaq saq kepeng baru, beni detukah saq 100.000 isiq 125, pokok demoq kepeng baru, kanggo atau ndeq? Ndeq, karena pada-pada kepeng. Logam tetukah siq kertas, kanggo ndueqan logam kance kertas? Ndeq kanggo, mun beratan jaq kanggo. Sengaq logam ye beratan siq kertas. Lamun engke jaq harus pada. Sengaq pada-pada entan kepeng. Belembe mun dolar kance rupiah jaq, wah, pada lain niki. Nggih. Pada lain negara, lain jenis, lain anu. Lamun rupiah niki jaq pada-pada entane jenisnya sama, ukurannya sama. Nah, mun telebihang, mun tebetukah barang saq pade, ampoq telebihang, lebihne niki iaran riba fadli. Sengaq saq ngelebihang. Kedue, araq aran riba qardi. Riba tesebapang isiq utang. Dengan lebih siq mbayah utang, Iye aran riba qardi. Nah, berutang. Ampoqne apa aran lebihan. 100 utang tegentiq 100 selae. Saq selae niki aran qardi. Pade entan ngelebihang laguq araq saq betukahan, araq saq berutang. Yang pe ulama pesopoqne ye aran riba qardi dan fadli, sama-sama riba fadli. Nah, timaq tepesopoq laguq taoq asal. Lamun telebih siq tenyaur, ye aran riba qardi. Qardi artine utang. Fadli lebih. Nah, tebetukahan barang kedu ukuran saq berbeda. Ite ngurangin atau ite ngelebihin? Ite ngurangi berarti dengan ngelebihin. Ite ngelebihin berarti dengan ngurangin. Ndeq pade, ye aran riba fadli. Lebihnya itu menjadikan dia kotor, selapuq noh kotor jari. Maraq ibarat harte, sendeqman tejekatang kotor selapuq. Dimin tesugulang jekat suci selapuq. Yang poq sampunang pelungguh berat-berat laloq bejekat. Sengaq jekat niki sebagai pembersih, jari beklin, jari sabun. Nah, niki. Kemudian yang ketiga ada namanya riba nasiah, nasai. Riba apabila tetelat bebayah beromboq utang. Ye aran riba nasiah. Riba gara-gara tetelat bebayah. Karena dengan bejanji jemaq jelo Jumat, insyaallah katung. Dateng jelo Jumat, ndeq dateng. Jengke Jumat muri. Kanggo de, timaq jaq Jumat muri laguq beromboq muni. Nah, beromboq utang. Mule 100, gara-gara tetelat bebayah, beromboq jari 110. Malik beromboq 2 minggu, beromboq 10, wah taq 120. Ngoneq-ngoneq demi setaun jemaq beleqan noh peromboq siq pokoqan. Nah, apa sebabnya tidak boleh? Rupanya kita membantu, tapi kita mencekek. Islam melarang kita bersenang-senang di atas penderitaan orang lain. Ndeq tekanggo seneng. Ie ampoq lamun araq dengan mauq musibah, tanjurang tedateng bareng-bareng nerimaq saq aran musibah. Araq keluarge mauq kepaten, mauq apa, sengkale baye idup, tepade saling jangoq, saling pete. Napi sebab Nabinte bemanik, "Man azza musaban falahu mislu ajrih." Sai-sai dateng jangoq batur kenyeke susah, pade beleq pahalen dengan saq dateng kance dengan saq mauq musibah musabah. Beleq pahalen. Mut jangoq dengan susah kenyeke sakit keluarge, poq lalo bejangoq. Tokol teliq samping dengan saq sakit niki, tampun dose salaq sementare tetu liq deket dengan sakit niki. Yang poq tanjurang tunas doe liq dengan sakit. Apalagi bulan Ramadan, ampoq sakit, tanjurang tu. Bebukaq lawang langit lamun dengan sakit bedoe. Yang poq lamun tedateng jok dengan susah, ndaq tepesusah dengan malik. Misal pelungguh bedoe ilmu, demi dedateng liq dengan sakit, wikan pelungguh pecudit ndeq dengan saq sakit. Ndaq bae pelungguh dateng liq dengan sakit, muq pelungguh bebaos tipaq keluarge, "Sampunang, debilin mangkin jaq pecurun wayah. Pilih laun pilih jemaq," ngono. Ie aran tepesusah dengan susah. Ndeq tekanggo. Justru orang susah kita disuruh menghibur. Yang poq suruh dateng bejangoq, mudah-mudahan terus sehat semeton. Walaupun hati kita beruem pecu, laguq nendeq tekene lah. Pecu ruan semeton inget-inget deh, pilih jemaq, pilih suleq. Ndeq tekanggo. Berarti tepesusah dengan kenyeke susah. Frustrasin laun dengan. Gara-gara frustasi payu saq mule ndeq sugul jari sugul. Nah, sarian te beng pengharapan. Aduh, insyaallah meniruan jaq semeton sang laun jemaq mudah-mudahan sehat, wah, insyaallah. Walaupun bareh mate jage rue. Laguq ndaq sampai kene, nendeq debilin tie jaq. Pilih bareh. Payu dengan saq nunggu ndeq bani jok pao. Milu sakit dengan saq nunggu jari. Nah, yang tebalaq ndeq kanggo pesusah dengan susah. Nah, niki saq ketelu. Saq keempat, araq aran riba iyad. Riba tangan. Kembe pun kena riba tangan, ite belanje leq dengan, nyerang telepas kepeng, puaq tejauq barang dengan, ndeq teman akad, wah taq tenyedi bilin. Nah. Nek kepeng ke, uning pun jauq barang dengan lalo nyedi. Den care man saq kena serah terima. Ku beli barang side harga sekeneq. Pire macem akad, Bu? Berembe entan akad dalam jual beli. Araq aran akad lisan, suare kadun. Nah, araq akad tulisan, tebeli bangket, beli ape, surat. Surat niki termasuk MOU atau surat jual beli, termasuk akad kitabah. Ya. Araq aran akad isyarat, dengan saq ndeq tao ngeraos, dengan saq ndeq tao beruni, cukup nuah anden taq. Jari isyarat. Maraq misal dengan merariq. Jari isyarat. Tekawin dengan jakoq. Nah, isyarat. Jual beli endah, mantan jamaah haji lalo jok Mekah belanje. Saq bejual base Arab, saq leman Janapria base T. Payu isyarat kadun. Nah, kadu meni doang entan teseling regaq. Arane te base Arab. Nah, tiang jaq baru bejorak-jorak tekance dengan-dengan niki. Tuh. Maka de tao basen tiang, ambruk tiang dengah pelinggih. Nah, laguq kan girang tebededet karena guru-guru ente banyak, tematan Mekah, ya, tao noh sekediq-kediq sekedar, ya, ngeregaq jaq, ndeq saq poloq laloq siq dengah. Nah, mun jaq dengan Mekah, mun tao lawan, ya, muraq, mun ndeq tao lawan, seleke mahel. Nah, sarian telawan bejorak-jorak, tiang jaq tang bejorak-jorak doang lawan. Nah, wah saq cerita, mbe to de si, mbe to de begawean semeton. Oh, tiang dateng haji doang. Yuk kan de tao base T, kan side lawan tiang beruq milut noh turut side kan side dengah. Laun den sedu separo, beruq cerita, oh, guru-guru tiang tamatan Mekah semua, jari ye tok tiang bedengah-dengah, beruq sedu. Nah. Nah, niki jadi lamun tebelanje ndaq girang lepas kepeng bait barang dengan pun nyedi. Kanggo tejaq ejin mun jang telepas-lepas. Nah, ketelu araq aran baiul ato, jual beli saling kasih. Nah, mungkin dengan dagang pentol, kan tidak mungkin ya akad beli pentol 1000, saya beli pentol 1000, burung nak agiang dengan saq lain. Nah, biasa mun pentol jaq lepas 1000, tebeng setunjuk. Nah, lepas kepeng sekeq, bait jajan dengan sekeq. Biasa wah saq ringan-ringan niki maraq kanak-kanak niki. Kan lamun secara hukum kanak kodeq ndeq kanggo belanje, ndeq sah. Tetapi karena ada namanya baiul mu'atat, saling kasih, ye langan kanggo. Nah, saling ngebeng jari. Nah, ini kepeng, bait jajan dengan. Silaq lamun nak selapuq taq akad kencen 50 beli pentol. Lelah nendah, ya, dengan ya kena tiang jual pentol 1000, tiang beli pentol 1000. Laguq lamun tebeli sampi jaq ndeq kanggo menontan. Ni kepeng ke ni sampi emput ule. Nah, harus taq akad. Sengaq baiul mu'atat niki barang-barang saq ndeq berharga, saq muraq-muraq. Lamun saq menyangkut tentang bangket jaq ndaq bae. Saq menyangkut beleq-beleq jaq ndaq. Di zaman mangkin anu ceket doang dengan. Mun ndeq naraq bukti, ini telang, saq araq ini telang, apalagi saq ndeq araq. Nah, itulah sebabnya napi-napi tegawe harus tetulak ojok tuntunan agama. Nah, lebih-lebih mangkin Ramadan, mari kita hindari yang namanya riba ini. Mangkin wah mulai jemaq oleh anak mulai tanggal 21. Munah tanggal 21 pindah tok dengan rame. Nggih. Lamun tanggal awal Ramadan jaq masjid tok terame. Lamun nah tanggal 21 jok atas jaq mbe tok terame. Mall. Kan dokter rame. Terawih lepong lepas. Padahal Nabi ente bemanik, lamun wah kanti dateng asrul awakhir, mun wah dateng tanggal 21 jok atas, Nabi ente bilang malem urasangne sebini keluarge selapuq. Dan Nabi kita memperbaiki ikat pinggang, mengeratkan ikat pinggang untuk siap-siap menunggu yang namanya Lailatul Qadar. Berembe entan tesambut Lailatul Qadar? Nabi ente tetunas siq sebinian. Napi berembe ya cara engkaji sambut Lailatul Qadar ya Rasul? Oh, tesuruq baca banyak-banyak Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Ya Allah, Engkau Maha Pengampun. Karena itu ampunilah segala dosa-dosa kami ya Allah, karena Engkau Maha Pengampun yang mulia. Ya, tuhibbul afwa, Kau sangat cinta kepada ampunan. Karena itu fa'fu anna, karena itu maaflah kami, ampun kami. Apa bedan gufron kance maaf? Lamun gufron jaq tetutup kesalahan te, ndeq penggitan. Lamun maaf jaq tapus. Ibarat tenulis leq papan, lamun tekadu pengapus ngadu setip jaq, ye aran maaf. Bersih. Laguq lamun tekene gufron, ampunan jaq, ibarat dengan ngapus-apus siq tip-ex. Tulisanne masih laguq ilip, telang. Pede noh kene. Nah, ye ampoq duaq-duaq entan jurang, tenunas maaf, nunas ampun. Fastaghfaru li dzunubihim. Bagaimana cara kita menyambut Lailatul Qadar? Lamun nah mulai tanggal 21, Nabi ente siap, keluarga siap untuk beribadah. Berdoa, berzikir, tahlil, iktikaf. Nabi ente ndeq nuleq lekan masjid lamun nah tanggal 21 jok atas. Mun ite jaq tanggal 21 ndeq tebene jok masjid. Nah, lamun Nabi 21 jangke tutuq ndot leq masjid. Mun ite jaq 21 jok atas jarang te leq masjid. Ya, ya kebalik doang. Nah, bagaimana kita qiyamu atau istiqbali Lailatul Qadar? Ngumbe carante nyambut Lailatul Qadar adeq temauq pahale, maraq pahale dengan ibadah 84 taun, minimal ajahne siq ulama maraq cara Nabi mengajarkan kita. Sai-sai sembahyang Isya berjamaah, terawih bareng witir, insya pahalen maraq dengan ibadah setengah malam. Sai-sai sembahyang subuh berjamaah maraq sembahyang pol semalam. Minimal carente antih Lailatul Qadar, ndaq ndeq sembahyang Isya berjamaah oleq tanggal 21, romboq siq terawih witir, bareng sembahyang subuh berjamaah. Timaq jaq pelungguh sami nyare, selesai terawih nyare, ures sembahyang subuh berjamaah. Mun ie malem nike toqen Lailatul Qadar turun, maka nilai pelungguh maraq dengan pol ibadah 84 taun, khairun min alfi syahrin. Apalagi pelungguh lanjut isiq tadarus, pelungguh sembahyang sunat malam, sembahyang sunat tahajud. Sila kita sambut qiyamu. Disuruh kita menghidupkan malam-malam itu untuk menjaga. Ndaq saq Lailatul Qadar dateng kenyeken te ndeq ibadah. Nah, piran toq Lailatul Qadar? Nyimpang tiang lekan materi sekediq, karena niki kaitannya juga dengan kita hindari riba di akhir Ramadan lebih-lebih. Kalau menurut Imam Ghazali, tergantung jelo ape ente mulai puase. Jelo ape ente puase, wi? Ahad. Imam Ghazali bemanik, Lamun temulai puase jelo Ahad atau jelo Rebo, saq-saq tanggal 29 tu niaq turun Lailatul Qadar. Wah liwat atau ndeqman? Ndeqman, silaq, siap-siap. Kembeq nampun tesebuq, lamun naq pasti, enggaq siq tepi tiang laun malam 29 doang. Nah, aru laun be malam 29 doang teterawih. Iye tu naq turun Lailatul Qadar. Nah, itu satu. Imam Ghazali, pengalaman beliau tergantung jelon temulai puase. Jadi lamun kaedah Imam Ghazali taun niki tanggal 29, sengaq ite mulai puase jelo Ahad. Saq kedue, menurut Imam Ibnu Abbas, mufassir ulung, sahabat Rasul yang luar biasa, beliau mengatakan dalilnya Quran, Lailatul Qadri. Kata-kata Lailatul Qadri siwaq huruf. Di dalam Quran tulangin kata-kata Lailatul Qadar telu kali, sehingga telu kali siwaq pire? 27. Pengalaman Ibnu Abbas, selama nirup tanggal 27 doang toq bedait kance Lailatul Qadar. Kembeqn bede Imam Ghazali kance Ibnu Abbas? Ye bede waktu nirup. Ibnu Abbas niki sahabat Nabi. Imam Ghazali sudah jauh. Ya. Zaman di bawah tabi'it tabi'in, barulah imam-imam, barulah ulama-ulama, barulah guru-guru, tuan guru, tuan guru, baru tiang pelungguh sami. Nah, due wah. Jadi 29, 27 ndeqman liwat. Malam ganjil doang niki. Ketelu, Imam Syafi'i, imam tiang pelungguh. Pengalaman beliau selama nirup, mun ndeq bedait liq tanggal 21, pasti ne bedait liq tanggal 23. Beliau jaq due alternatif. Mun ndeq ne bedait tanggal 21, pasti 23. Ndeq 23, pasti 21. Nah, pengalaman beliau. Sehingga beliau buat kaedah untuk kita. Nah, berarti 21, 23, 27, 29. Nah. Kemudian Imam Ibnul Arabi, jaq pengalaman beliau, lamun aku jaq selama kirup, enggaq toq ket bedait kance Lailatul Qadar malam Jumat terakhir doang. Ndeq pilih genep atau ganjil, pokok Jumat terakhir wah. Karena berbeda-beda pengalaman ulama dari masa ke masa, dan ini rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari enam yang dirahasiakan oleh Allah, salah satunya Lailatul Qadar, ye ampoqne terahasiang adeq te iniq mele geger menyambut malam-malam itu. Ye ampoq terahasiang. Lamun nah tepastiang, saq-saq malam tanggal 27 ndaraq harapan lain jaq, selapuq tuah malam 27 jande sedeng liq masjid dengan. Ya, karena tekejer khairun min alfi syahri. Nah, karena itu silaq saq tao bedoe, doe siq sambut Lailatul Qadar, saq tao sembahyang sunat, sembahyang sunat malam, sunat mutlak, timaq nendeq tekene usolli sunnata Lailatul Qadri. Pade siq nendeq tekene usolli sunnata nisfi Sya'ban. Oke. Pokok usolli lillahi ta'ala. Tesembahyang sunat, temenyambut. Meqiyamu Ramadan. Man qama Ramadana imanan wahtisaban. Sebagian besar ulama kata-kata qama terawih. Tapi ada yang lebih umum, pokok segala macam ibadah saq gaweq liq Ramadan niki iaran qiyamu Ramadan. Doe, zikir, tahlil, sembahyang, berjamaah, ngaji, semuanya qiyamu Ramadan. Nah, niki yang berkaitan dengan materi tiang. Nah, piara. Tiang tunasang Tuan Guru masalah fitrah. Apa ini? Maq dibantu tiang, tiang tao bace ya. Niki, belum baca ya. Baca ya. Nggih. Nggih. Ndaq saq bareh. Sa'a sam'an, sa'a ajabahu, kata ulama. Salaq siq tedengah soal, salaq jawaban. Salaq unin soal, lain unin jawaban endah. Nah, ndeq saq jelas. No, ndeq no aku doang ndeq tao bace jarin tie. Berarti saya usul dan salah ada koreksi lagi. Termasuk pemburu masalah fitrah. Beraya dalam niat fitrah beraya. Aku ndeq kemene saingan saq ndeq. Oh, nggih. Ye, ye siq kebingungan baruq beraye niki ndeq naraq hubungan fitrah kance beraye. Nah. Ya. Luar biasa ini. Ya, tejekatang beraye laguq ndeq kanggo. Nah. Dengan saq yaq tejekatang ndeq kanggo beraye, teberembe sah fitrah tato ndeq. Nah. Tiang nunasang juluq sendeqman tejawab. Beraye ente niki kewajiban kite atau kewajiban inaq amaq siq beraye ente? No. Ite ndeq teberkewajiban fitrahang dengan. Poq tefitrahang dengan. Dengan saq tefitrahang ndeq mele, ndeq nesah. Ndeq nesah fitrah. Ite doang, mohon maaf ibu-ibu, kan bedoe tekewajiban. Anak telamun wah mereriq kan wah kewajiban nie. Ampun lalo jok Malaysia. Khawatir pelungguh sang ndeq bejekat to Malaysia, pelungguh yaq jekatang eleq te leq bale, baraq e juluq endeng ijin juluq. Te to kaq jekatang manak. Kefitrahang beleq te. Arone ndeq inaq te wah to kejekang diriq. To wah to bejekat. Ande ndaq sugulang leq niki sedekah jari ndeq jari. Ha, ndeq jari fitrah. Sengaq lamun wah pindah kewajiban ite jaq, ulaq tendeng ijin, sang araq sineq fitrahang diriq. Sang ndeq mele ndah tefitrahang siq dengan, mele saq mauq pahale beleq fitrahang diriq. Ya, mpok teperlu endeng ijin. Beraye jaq harus noh endeng ijin. Due jemaq jekatang beraye, tejekatang siq amaq sekeq, siq bapaq mamiq. Kedue tejekatang siq beraye. Nah, begaq sekat atur niat niki. Saq tejekatang perlu beketuan. Jekat fitrah ni utang atau hibah biase? Ndaq saq laun jari tetagih. Nah, pengalaman tiang niki, wah naraq dengan saq aran dedare macem-macem tipe niki. Araq dedare inges. Temeleq siq dengan toaq, mu terimaq saq toaq niki. Tewaden siq batur, kembeq mele beberaye kance dengan toaq. Ndeq nawaq siq kemeleq kepeng siq kemeleq. Biase dengan toaq, ie tabahan tadah belanje. Ape-ape meleq ente beliang doang. Laguq saq toaq tie tao din toaq endah ndeq mele kalah akal. Selapuq kepeng siq sugulang, siq tulis jelo, tanggal, bareng jumlah kepeng. Catet. Bertaun-taun menontan, mulain kance merariq. Merariq-rariq mun rekap, pun jumlahang paling bawaq. Sendeqman bekawin, saurang calon seninem juluq ni wah penghabisan keselame beraye kance aku ni. Tenjot saq nine tie bih, saq siq tebeliang manisan ji 50 rupiah tecatet, apalagi saq beleqan. Harga manisan malem Senen 50 rupiah. Bih siq catet niki. Lah, ternyate araq dengan toaq teliti endah. Biase dengan toaq ndeq merekeng, pokok ente mele. Ternyate niki jaq lah, puase niki ndeq tiang berugung, mun berugung nie, nie noh berugung ndeq tiang. Nah, meno model. Jadi, Lamun tebejekat ojok dengan saq ndeq tanggungan ite, ulaq tendeng ijin. Ye kesimpulan te hukum niki. Dengan toaq bijen to Malaysia, badaq lamun yaq tepitrahang, te badaq te to kaq pitrahang, atau te to maq bepitrah. Nah, adeq saq, ndaq saq saling angenang. Kanak laun parane ite pitrahang, ite saq toaq siq paran anak tepitrahang diriq. Nah, kanggo noh dengan toaq endah pitrahang bijen, lamun wah timaq saq wah pisah bale separuh, ndeq saduq bijen endah siq dengan toaq, siq kangen anak. Semantaq nie doang aku pitrah selapuq bareng waing ku ni. Nah, kanggo, laguq baraq dengan saq tepitrahang. Ndaq saq laun nie bepitrah payu, ya salaq sopoq nah sah. Lamun nie pitrahang diriq, saq pitrah nie sah, ite ndeq ne sah, sengaq ndeq tuah endeng ijin ndeq nie. Nah, no bab beraye sekediq doang. Laguq apik-apik bulan puase, beberaye, nggih. Ya, ndaq saq laun telang pahalen puase. Insyaallah ye usulang dengan, ndeq usulang diriq saq baruq niki. Araq malik. Mungkin. Nggih. Oh, nggih. Jadi materi tiang sepertinya sudah rampung. Jadi kesimpulan, riba niki ndeq tekanggo, termasuk riba niki saq beromboq siq nyaur aran riba qardi, lamun tukar menukar telebihang penukah ie aran riba fadli, lamun tetinggalang jeraq kepeng jauq barang ndeq tulak akad ie aran riba yad, lamun tedende karena telat membayar ie aran riba nasa. Nah, araq empat teromboq isiq sekeq baruq definisinya, teromboq isiq beberapa hal yang terkait dengan itu. Nah, kaitan dengan Lailatul Qadar, silaq tengiring sambut Lailatul Qadar dengan menghidupkan malamnya dengan ibadah. Aparan ibadah, kullu ma lahu sawabun. Di definisi lain, kullu ma yuhibbu, kullu ma yardallahu. Segala macam si nyebapang Allah Taala rede, ie aran ibadah. Nah, silaq tergantung keadaan kita. Nggih, sang naraq kelanjutan sebelum kita tutup. Nggih, ngiring. Kaitan waktu ini. Nggih. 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 Jadi, walaupun ndeq naraq tanya jawab, laguq wah banyak hal yang tiang sampaikan tadi, saq kire-kire mule ie antek ketuanang sediah tiang pejuluq ya, adeq saq ndeq teketuanang. Nggih. Makin kita tutup karena mangkin wah jam 6 kurang separuh, kelaiq pelungguh margi sampai rumah insyaallah berbuka puasa. Tengiring baca Fatihah untuk seluruh keluarga saq wah julu ninggal, saq bejasa leq masjid niki, bareng inaq amaq papuq baloq. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقنا من بعد هذا تفرقا مباركا حسنا معصوما. لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ارزقنا فضيلة شهر رمضان وارزقنا فضيلة ليلة القدر برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Karena tiang giliran tiang habis jelo mangkin niki, ampure lamun araq sisip lempir pematur tiang oleq awal sampai mangkin niki, tiang nunas maaf yang sebesar-besarnya dan terima kasih atas perhatian pelungguh sami. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الله ربي والإسلام.